Khatungjaknai mangpili kasai phaikya bisi kolongmani yagulo lama swnamjakya waire wai wngwi tongmani yagulo Mantri Bisi Ketuni chaitumung bai Borkathal hatini simi hejamara jora lama swnamwi rwjakha kwtal amchaini lukrok lama kwtal swnamani no nugui tai thanglaisu khlainani sepka hamamani bagwi joto amchaini lukrok Mantri Bisi Ketu Deborma no khabai khukbai hamjakbai kha Sabuni chaitumung bai o lama sramjakha yang tai sari MLA Bisi Ketu sab Bisi Ketu ni chaitumung bai je somari ni sikang jeta kok rok rui kalamani jeta samung khaijanai kaham lama sram dejanai tuini bial khaigala oba haike jeta kok rumani somari ni sikang jeta kok rok rui kalamani nongna o samro khaijaka khaijaka nong o kamini mung Dugrai na lama bor simu bor paye Hejamara khoi rok na emne tabo kuno birimanda tong lamani bagai Tabu kong liya ngali na ni mung Onita Debroma emne bisi bosoro moi oba haike jeta kobai kesekte jeta lama thanglaisu khailemaine norok kobangma bisoro moi kobai kesek tei kotorong khai thanglaisu khainani bodong thangmani yagulo lama hamiani bai kobangma dermungo kalaijak noni o hamsani lukurok mokol mukti koklaijak o mokol mukti no hui rumwa bai belaino noni yang o hamsani lama sungsa sangkha sabni naismung bai sabni naikulma bai oba haike lama saramani rjakha আগে তো অনেক লামা হামিয়া তোমার সিনেমা কয়েকটা বছর তো একদম খারাপ লামা হামিয়া চলে তো মোটা মোটা ভাই কিনানি কষ্ট কমকিয়া তাবুক যে বেশি কিছু ভাই লামানো 3 মাস রংখানা কাহামখানি সরামলি ফাইকিয়া কাসুং কাহামখানি হিমনাই দংতা o lama bor সিদারংনিয়া তাবুক তো tabuk rungnak rogo thanani sakhamnak rogo thanani bahai jengjal jak taka kha কাকা তাবুক jai khai je sramjaka lama rok কাহামখানি সরামজাকা তাবুক তো emne lama bor simu bor paye अब बरकतल থেকে বাইছিনা হেজামারা থাঙ্গাই সিমনা থাংমানো কয় থাংমানো yang থাংমানো সুনাই ওর আমার কাহাম নংখা emne oba haike jonogonni je samung khaimani bahir matong oba haike samung khaimani bor তাবুক তো কাহামনো আং তংজাখা oba haike ye jonogonni je agi je kok langma mote nongni bukhak je nongoro rogo kok rok dei kelamane oboni motamot dakha samung khaijaka আও খাজাকা মতমতি নুখা কাহামনো নুখা আং তো ni mo মন দেবমা mone de porpata bobolo gobo হেজামারা বলো hejamara bolo